Abu Ammar Jununi sáb, incállah, murobbi ókkolor dua, ulamaye keram ókkolor dua, nojuwan ókkolor dua, mozlumor dua loi incállah, kori thaimor mazé nili aibar program successful óiye, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 5 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yé agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí foóila cúrur mazé onorá zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, añárár Abu Ammar Jununi sáfore gereftar goijjé dé Bangladecór mazé híanottún añára zedún Ruáingga ókkol ocánti gorór ar Abu Ammar sáfolla dua gorór, onorálla ekkán kúcir hóbor asé, onoráre e hóborgán zanaiyúm. Ar añárár uggúa Ruáingga bái Mog hotár mazé kessú Mogor ere óite ar Mogor pablikor óite kessú hotá hoiyé, iíno onorár muúntun fúnaiyúm, fúniyóre faillé céar goríyum. Tóile age onoráre hoiyúm dé, añárár Abu Ammar sáfore gereftar goijjé dé híanor mazé añárár kessú murubbi ókkol bái boinnán bicí ocánti óiye, bicí dua gorér Allar hañsé, añárár Abu Ammar sáfore behusúr hálas goríbolla héen hoiyóre. Tóile aññí aziya onoráre ekkán WhatsAppor kilip fúnaiyúm, onorá buzí faribá añárár Abu Ammar sáfor mamalagán hoddúr hóñci asé ar hondilla óibo dé hían añárár uggúa murubbi fura koumor hañsé buzái diyé. Acá gorídde onorá fottí ezzone añár bidiyogán fúañri táki fúni onorá sóiyi gorí buzí loibá buli. Tóile aññí kilippán cúru gorí, onorá fúni só. Añára murubbi bái ki hoiyé ekkán gorí onorá fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bái beradar ókkol, izzotdar murubbi ól, háfez ól, alom ól, adoijja fúañijja ól, keén asó, gom asó né? Alhamdulillah, onorár dua loi Allah more aram raikké, onorár hár hálotot, hár ottót aram rakíbolla dilor sáñte dibo. Onoráre Allah zemanot rakók, ettefak, ettehak, unityr bútore rakók. Ó mor Ruáingga báiyain ól, ó mor Ruáinggar nojuwan ól, murubbi ól. Onorá dehór, fúnor, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAr nojuwan ókkole, bái beradar ókkole, Arkanor sorzobinor mazé mozlum ocahái Rohingya maa boinain baf báiyaindor hókolla buli hoto kisim jihad ókkol, jon ókkol gorér, ar Mog bagire din din jahannamor mazé foóñsadde. Zani fúni dekí baade yó báiyain ól, añára zodi nizam mari, hanzam mari zodi tagid dói tákile, añára keéngorí dec faiyúm, azadi faiyúm, báiyain ól. Ó báiyain ól, Abu Ammar Jununi sáb, incállah, murubbi ókkolor dua, ulamaye keram ókkolor dua, nojuwan ókkolor dua, mozlumor dua loi incállah, kori thaimor mazé nili aibar program successful óiye, incállah. Ekkán gorí cómoi lagedde. Dua goró onorá, bad baki zedún ARSAr báiyain ókkol Arkanor sorzobinor mazé din din Mog bagi ókkolore, kuffar ókkolore, munafek ókkolore jahannamor mazé foóñsar. Báiyain inore Allah hefazot rakíbolla, din din kuffar ókkolor lorair mazé kamiyab óibolla, monzilor moksodot foóñsibolla, gór sára, bari sára, tor sára, ocahái banaiyé dé, zulum háiye dé, genocide háiye dé, Rohingya mozlume sára faibolla buli dilor sáñte dua goijjúm. Añára nizam mari, hanzam mari, gór goli, kun gori, doulot doulot, fuzziyai fuzziyai, duniyai duniyai, fucá fucá buli hoi zodi mori zargói dói tákile, ó báiyain ól, añára decór azadi ar cánti, dimokiresi hono hálotor mazé no faiyúm. Azadi ar cánti, dimokiresi, cúnar Arkan, golden Arkan zodi lage dói tákile, nizor doulot, nizor górbari, nizor biça, nizor fara, nizor dec, Arkan zodi Rohingyar muçot, Rohingyar kozzar mazé aintó icca mon cai tákile, añárattú duniyabi hár ek ek cókulore cúri, batel, bokwas, fozul hamore cúri, nizor apna oton golden Arkanor muhabbotor mazé juriyóre ARSAr jamaatore zedin añára jane male sáñt di faijjum, hedin Incállah, Allar hókum loi añára ankori thaimor mazé Arkanor raza ziyar dimokiresi cánti faiyum. Toiyar ói zaigói, setom ói zaigói, mor Ruáingga báiyain ól. Yián añáralla ahéri rasta, ahéri jan, ahéri thaim. Allar ottu Ruáingga mozlumoré emtahán gorédde, emtahánor mazé zodi añára kamiyab no ói de ói tákile, zibonote añára dec buli hoi acá gorí no faijjum. Allar emtahánor mazé añárattu kamiyab ówa foribó báiyain ól. Añárar báiyain de din din lorai goríbolla toiyar asé. Zalem kuffar Mog bagire din din jahannamor mazé foóñsar Allar hókum loi. Añára Ruáingga báiyain ól Bárot decor mazé tiañ hamai farir, loi farir, hái farir, ar foriyó. Añára zodi hókkani jamaat, ARSA jamaat, Al Yakin jamaat, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre zodi añára modot no gorí de ói tákile, kal kiyamot bór ocahái rifuzi gulam boni añárattu táa foribó. Gulamor zindigittú basi zodi cánti, ayaci, kúci, dimokiresi zindigi zodi hásol goittó mon tákile, báiye báiye ettefak ói, ducmon loi hát milai dustó boniyaré, ek báiye loi ek báiye yunaited óiyaré añárattu Arkanolla jane male moidanolla miyaré añárattu toajju diya foribó, sát diya foribó, modot diya foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onora buzí faijjó. Alhamdulillah, onora fottí uggwá murubbi ókkolor dua loi, añárar bái boinaindor dua loi eri, añárar Abu Ammar sáb hom thaimor bútore hálas ói faribó de, héndilla ekkán rasta dahá zar héen gorí añárar murubbi óiye hoiyé. Ar añára fura koumoré aros goijjí, añárattún zodi ke dec lage de óile, añárattu Arkanor azadi sai de óile, añára fottí ekzonottún Arkanolla ham gorá foribó, jane male añárattu modot gorá foribó. Zetará baár kula así, tará thiañr modot, hotár modot goijjum. Zetará Dhake asé, tará maincór modot goríbo. Acá gorí de añára fottí ekzone e hotár uore táki gorí añára ettefakor sáte kessú ham goríyum buli. Só noóile onora Arkanor mazé zenún Mog terrorist asé, etará añára Ruáingga koumoré hondilla sistem loi eri zulum ókkol gorí gorí aiyér. Añára Arkan Rohingya Salvation Army ye falda juab der. Juab der de iín loi eri añárar kessú Ruáinggar munafek hoiyóre hodún Mogor zonomor dór kafer asé. Hétara ki hoór, hóde ARSA maredde noó, hoçé maijjé de noó, barbar hotá híyan hoó. Tóile aró dhoilla bodhoilla mouloir nam diyóre Anisul Mustafa bóle Saudi Arobor mazé Riyador mazé táke bóle, yá ek dhoilla kafer híte bóle mouloi. Tóile etarár kessú hotálla zodi ke tuáñra hotá hoódde híin ARSA maijjé de noó héen hoilé, yá Mogor midiya ókkolottu Moge report ki gorér híyan tuáñra dekó né? Mogor midiya ókkolottu Moge report gorédde ARSA ye 29 tarikor mazé zennúa giyóre 3 macór 29 tarikor mazé zennúa zong maramari óiye Mongdur uttore Tombur elakar mazé, eçé añárar fañs zon manúic mari félaiye, sair zon ziañta dóri loi giyói. Mog ókkole lekér ar VDP sáñtiye hoór. Tóile fañs zon mari félaiye, sair zon ziañta dóri loi giyói. Mari félaiye de híntu añára mora óile faiyí, sair zon ziañta dóri loi giyói de iínor hóbor añára nofar, añára duniyattú bisar saár héen gorí tará Mogor pablik óite, Mog terrorist, Mog bagi óite kiyólla duniyar hañsé bisar der? Yián ekkán point. Ók, yián añárattú huá foredde, iín Moge añárar ARSAr báiyaindór uore elzam lagadde, añárattú hotá híyan huá forer. Kintu fiça no háile honodin báiyain fiça háiye hoibó né? Fiça háile ó don kessú maincé, no more no mare, ende mockari goijjé de hono ni. Yá hítara duniyar muúntu aiyóre añárar fañs zon manúic neille de héçe guli gorí ARSA ye fañs zon manúic mari félaiye, sair zon ziañta dóri loi giyói. Añára iínor wabe sai héen gorí duniyattú bisar saár noni. ARSAr hañsé attanir hórat mager noni. Ar pablikore tuáñra zeéne faro héne añárar manúiccún aní de faro né, soó, zinnín ziañta dóri loi giyé hín mari félaiye de, mari félaiye. Ze manúiccún ziañta dóri loi giyé, iínore añárar hañsé wabes doóna hénke hórat mager noni. Ínke tuáñra nosór, ó Ruáingga zatir duccon ókkol. Añárar ARSAr báiyainde ki gorédde hín saá foillé, Ruáinggar hóbor nofúinno. Ruáingar hóboror mazé tuáñrar ducmon dór lage Ruáingar hóbor, Ruáingar hóbor nofúni, Mogor hóbor fúno, Bormar hóbor fúno. Buzí faribá, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde ki gorér koumolla, yián tuáñra muúmikká zaiyóre buzí faribá. Incáallah, añár murubbi ókkol, añár bái boinain, añára fottí ekzone dua goríyum añárar mujahéd ókkolólla. Zendilla ehón ham gorí zar, héndilla muúmikká añárar koumolla ham goríyóre añárar kamiyabi óibolla añára fottí ekzone dua goríyum. Añára dua gorídde óile ar zane male modot gorídde óile añárar ham toratorittú toratori hóloi aibó de híyan dahá zar. Arkanottú Mog bagi hoóde híinoré an korib hom thaimor bútore incáallah ARSAr báiyainde dafaibo. Dekón noni, Arkanor bútore yar age báiyain en tuáñra en furan hotágan forá féloiya. Zinnín Ruáingar bútore ducmoni goródde koumolla, koumoré rait faito nodibálla óde ham goródde asó. Age añárar Arkanor mazé ende góror mazé lamba dou rakí no faidé thaimor mazé yala it hóñla gorí, thiañra loiyóre, sairó rato háñzair it fori duniyaré deháli noni ARSAr báiyainde. Arkan añárar, añára Arkan loiyum de, noóle moijjum, noóle maijjum, en hoón noni. Aijó ken tuáñra buzónot no aiyér de báiyain. Allah tuáñraré buzónot, buzíbolla toufik nosib gorouk. Hás somor mazé munafek ókkol lói añára dua gorí. Acá gorí de añár báiyain, añár bóinain, onorá fottí ekzone buzí faijjó eddúr. Onoráre ehón uggúa añárar Ruáinga báiye Mog hotá loiyóre kessú Mogoré hotá hoiyé. Tóile yián nan onorá muúntu tulí dóriyoum, fúnaiyum. Aññí onorá zetará buzó tará buzí félaiba, ar nobuzó de étararé aññí kessú hotá kintu buzái diyum. Añárar Ruáinga bái kintu añárar bái híbaye Ruáinga hotá añára onorár dóil nozané. Yó uggúare onorá fottí ekzone sinó de óit fare, kessú kessú báiyainde siníba, íba TikTokor mazé bidiyó tidiyó goré. Tóile age onorá fúni félo, yó uggúa ki hoiyé só. မင်္ဂလာပါဗျာ။ ကျွန်တော်ဒီနေ့မိတ်ဆက်ပေးမယ်လို့ဖြစ်ပါတယ်။ တချို့လူကပြောတယ်ပေါ့နော်။ ရခိုင်နိုင်ငံဖက်လာအလားလာသူတို့ကအဲ့လိုမျိုးပြောနေလို့ဖြစ်ပါတယ်နော်။ ရခိုင်နိုင်ငံဖက်လာတယ်လေ။ ဟုတ်ပြီ။ မအဲ့လိုဒီရခိုင်နိုင်ငံဖက်လာတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ဒီနေ့မိတ်ဆက်ပေးမယ်လို့ဖြစ်ပါတယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ရခိုင်နိုင်ငံဖက်မလာဘူး။ ဘယ်တော့မှဖက်မလာဘူး။ ကျွန်တော်ဒါကိုပဲပြောချင်တယ်။ ဘာကြောင့် ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးစစ်နဲ့ခိုင်နေတာ အာရကန်ပြည်နယ်မှာ ဒါပေမဲ့ရိုဟင်ဂျာများတယ်။ အဖွဲ့အစည်းရိုဟင်ဂျာများတယ်ဆိုလို့ရှိရင် RSO ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ ARSA ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ ARA ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ သူတို့ကအဖွဲ့အစည်းသုံးဖွဲ့ရှိတယ်။ စစ်နဲ့ခိုင်ဖြစ်တယ်။ ဒါတွေကသူတို့ကမပေါင်းတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ရခိုင်လူမျိုးကဘယ်လိုလုပ်တယ်။ ရခိုင်နိုင်ငံလို့ဆိုလို့ရတာ။ ကျွန်တော်တစ်ခုတော့ဒီနေ့မိတ်ဆက်ပေးမယ်လို့ဖြစ်ပါတယ်။ ယီဆိုတာယီနော်။ နိုဆိုတာနိုပဲ။ သဘောပေါက်တယ်နော်။ အဲ့မဲ့သဘောပေါက်လို့တယ်။ အာရကန်ပြည်နယ်ကဘယ်တော့မှရခိုင်နိုင်ငံလည်းဖြစ်မသွားဘူး။ ရခိုင်ပြည်နယ်လည်းဖြစ်မသွားဘူး။ အဲ့မဲ့သဘောပေါက်လို့တယ်။ ဒီနေ့တစ်ချိန်သူတို့အဖွဲ့အစည်းပေါင်းသွားမှာပေါ့။ သူတို့ပြည်နယ်သူတို့ရအောင်ယူမယ်လေ။ ဥပမာ အာရကန်ရိုဟင်ဂျာပြည်နယ်သူတို့ကြိုးစားမှာ ဒီနေ့တစ်ချိန်။ သဘောပေါက်တယ်နော်။ ကျွန်တော်ဒါတည်းမှာပဲပြောတာနော်။ ကျွန်တော်ဘယ်အဖွဲ့အစည်းကိုငါမထောက်ခံဘူး။ ကျွန်တော်ဒါတည်းမှာပဲပြောပြတာ။ Há, mor báiyain, onorá fúni faijjó. Tóile añárar bái báiye ki hoitó laiggé dé? E bái báiye Mogoré hoitó saádde, tuáñra Arkan naingere Arkanoré zendilla Mogor dec banaibálla hoi soór, nofaribá. Tuáñra Mogor, Ruáingga iínoré zulúm kiyá gorór? Ruáingga ohón nái dé eri ettefak. Ruáingga bec asé pablik ó. Ar Ruáinggattu hátiyar dóijje dé self defense goríbolla dhái asé dé tinnúa. Zendilla RSO, ARSA, ARA. Tinnúa dhái asé dé, tará beggín hátiyar dóijje dhái, tará zedin goríbou hédin tuáñraré norakíbou. Bái bái, Mogoré hoitó saádde. Tuáñra Ruáinggaré norom mone noraijjó, tuáñra berkúl nofaribá, Arkan decoré Mogor dec banabólla tuáñra kolfona nogoijjó, tuáñra Arkan decoré Mogor dec banaitó nodibó, nofaribá. Incáalla, báiyor hotár mazé aññí yó ekmot. Incáalla, Moge Arkan decóre, añára Ruáinga cúnar Arkanoré Mogor dec Rekan nainge banaibóu hoddé yían bilkúl búl uddúr lage añáttu yó. Zedin añárar Arkan Ruáinga Salvation Army hoóde híin duniyattú methi zagói, baade óit fare Moge Arkanoré Mog dec hoói banai faribóu. Eçé bútore banaibár tarár surot nái. Añárar báiyain Arkanor bútore bosobas gorédde tolla. Añárar zeénnin Arkan Ruáinga Salvation Army asé, iín Arkanor bútore tákedde. Iín Arkanor bútore it forer, Arkanor faáror mazé táker. Ítara Arkanottú zodi ki añárar ARSA r báiyaindóre háñsa felai nofaillé, tará deccán hondilla gorí tará banai faribóu? Yián añára onoráttu yó dilor mazé raká foribóu. Tóile bái bái beci cúndor hotá hoiyé, faille añár video gánottu dó haçi loiyóre híanoré share goró video gán. Duniyai dekók, Moge fúnok, beci cúndor hotá, macáalla, bái báire dilottú solid gorí. Endilla añárar kessú báiyain Mog hotár mazé Mogoré buzá foribóu. Moge noóile forforar. Zedin añárar báiyain ettefak ói zagói, hédin duniyar honókkiyór paware añárar Ruáingar pawaroré rakí nofaribóu. Añára acá yián gorí. Hás gorí hókkol somor mazé añárar torfóttu dawot, añárar mujahéd báiyaindóre, añárar juan báiyaindóre, zetará hátiyar dóri dai, 8911011 walóti añáráttu dai asé. Iín fottí uggúa dairé dawot, aiyó añárar loi milo gái. Arkan Ruáinga Salvation Armyr fúañti milo. Tará Arkanor bútore asé, dekór, tuáñra Bangladecór mazé asó, koumolla ham gorór, ARSA r báiyain Arkanor bútore asé, koumolla ham goríbolla tíya dikké. Aiyó, zetúnor mazé zao, zetúnor mazé aiyó, hát miloiya tará asé, otometik onoráre welcome zanar, tarár torfóttu dawot der. Zaiyóre tarár fúañti mili ham goríyóre Arkanottún Mog bagiré dafo. Añárar target age hókumot Bormár óiliyo ehón añárar Ruáingaré zulúm gorédde Moge, añárar target ehón Mog. Arkanottú zendilla Moge military dafaiye, héndilla hom thaimor bútore incáalla añárar Ruáingaye yó Mogoré dafaibo bóli añára acá gorír. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, aziya añár hotáre eddúr mazé fúrai diyúm. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.